Nie wiem, kurwa. Wszystko. Wszystko. Targi PGA w tym roku, myślę, nikogo nie zaskoczyły, na pewno ilością ludzi odwiedzających, potężne grupy ludzi ustawiających się w różnych miejscach w kolejki, nie wiadomo w sumie za czym, profesjonalni gracze CS-ów, LoLów i innych smajtów, kibice piłki nożnej z Krakowa i okolic, różne przedziwne zjawiska, głównie niewytłumaczalne, YouTube'owi celebryci znani z ekranów komputerowych. Moim ulubionym bajerem jednak były super automatyczne robotyczne warcaby, może w końcu znalazłbym godnego sobie przeciwnika. Co najważniejsze, rozdawane były gry za darmo, co też skutkowało tym, że kwitł tak zwany handel wymienny, czyli innymi słowy barter. Jak wiadomo, pełno było ludzi, którzy nie umieli się w tym odnaleźć i znaleźć tak zwanego umiaru. Można też było przetestować tak zwanego Watchulu, a w zasadzie Oculus Rifta, co jednak patrząc z perspektywy trzeciej osoby z zewnątrz wygląda dość, podejrzanie, a wręcz komicznie. Na przykładzie tego pana widać, iż targi, niestety nie spodobały się wszystkim odwiedzającym, aczkolwiek mimo wszystko ja nie narzekam.